Гэта падкаст зроблены ў Польшчы. Я Максім, і я прыйшоў на сустрэчу з кандыдатам у прэзідэнты Польшчы Шыманам Галоўнім. Гэта сустрэча ўвогуле не з яго выбаршчыкамі, а з выбаршчыкамі Рафала Часкоўскага, каб менавіта пераканаць іх галасаваць на Шымана Галоўню. Пабачым, што ў мяне атрымаецца запытаць. Я прыйшоў, каб задаць пытанне, чаму беларус з польскімі пашпартамі павінны галасаваць на Шымана Галоўню і ці ёсць у яго сапраўды беларускія карані. Tam jest mikrofon. Dobra, to pan zada, później pani. Dobra, a później jedziemy dalej. Słuchajcie, bo zaraz muszę do fabryki na głosowania wracać, więc jeszcze... Dzień dobry, nazywam się Maksim Parszuta. Te pytania bardzo proszę. Jestem podcasterem i Białorusinem. Prowadzę podcast polityczny dla Białorusinów, którzy mieszkają w Polsce. Tak. I mam pytanie. Wśród naszych widzów są osoby obcego pochodzenia, posiadające polskie obywatelstwo. I dlaczego Pana zdaniem te osoby powinny głosować mianowicie na Pana, a nie na Rafała Trzaskowskiego na przykład? I jeszcze mam pytanie. W bieżącej kampanii prezydenckiej niektórzy kandydaci wykorzystują nastroje antymigrantskie. Pan mówi o potrzebie integracji imigrantów. Jeżeli Pan zostanie prezydentem Polski, to w jaki sposób może Pan sprzyjać tej integracji? Integracja osób, które już znajdują się z legalnym pobytem na terytorium Polski jest absolutnie w naszym interesie, w polskim interesie. W naszym interesie jest, żeby migranci, którzy przybyli do Polski, są tu legalnie, pracują tu legalnie, znali lepiej język polski, znali lepiej polskie prawo, a nie gorzej. To jest naturalne i normalne. Więc ja z pewnym takim, powiedziałbym, rozczuleniem, może to złe słowo, patrzę na posłów PiS-u, którzy 3 lata temu, czy tam 4 ganiali otwierać z Centra Integracji Cudzoziemców, a dzisiaj ganiają je zamykać, tak? Bo zmienił się wiatr polityczny. Jeśli chodzi o migrację, sprawa jest oczywiście bardzo trudna, ale też i prosta w pewnym sensie. To znaczy trzeba ograniczyć do zera nielegalną migrację. My musimy być bezpieczni również w tym względzie, że czasami ta nielegalna migracja to ludzie, którzy rzeczywiście potrzebują pomocy, ale są wśród tych ludzi również ludzie, którzy mogą mieć złe intencje i udawać ludzi potrzebujących pomocy, a my możemy sprawdzić, kto jest kim, jeżeli ta imigracja nie jest nielegalna, tylko legalna i możemy przejrzeć dokumenty, historię tej osoby, wtedy przestaniemy się straszyć też migracją, bo migracja to jest potężne wyzwanie, zwłaszcza, i to jest bardzo ważne, dla naszego społeczeństwa, które, i wiem to z pewnością, bo rozmawiam z ludźmi, stanęło na granicy pewnego procesu. Każda społeczność ma swoją pojemność, jeśli chodzi o przyjęcie innych z zewnątrz. Myśmy przez dekady byli społeczeństwem homogenicznym. Jeśli chodzi o kolor skóry, wyznanie, narodowość, pojawiło się 2 miliony uchodźców z Ukrainy nagle. I to są bliscy nam kulturowo ludzie, ale jednak okazało się, że nasza wspólnota osiągnęła praktycznie poziom tej swojej pojemności, bo to się stało bardzo szybko. Dlatego my musimy bardzo uważać z tą migracją, która do nas napływa, żeby nie wywołać efektu odwrotnego. To znaczy, żeby nie wywołać takiej niechęci do migrantów, że odbije się to wszystkim czkawką. Na pewno nie wolno migrantami szczuć, na pewno nie wolno irracjonalnie budzić w ludziach strachu, bo jak ja słyszę dzisiaj, wie pan, Mencenowcy oskarżali mnie o to, że zaprosiłem legalnych migrantów w Polsce na Wigilię do Sejmu. Miałem rozmowę z jednym z nich i mówię, człowieku, oni byli legalnie w Polsce, papiery polskie mieli. A on mi mówi, no nie. Ja mówię, tak. Sąd to stwierdził. No nie. Tak. I na koniec był argument, ale to murzyni. No mówię, no i co? No i weź to człowieku pogadaj, tak? My nie możemy gadać o tak ważnych sprawach na takim poziomie. My musimy dzisiaj jasno i wyraźnie powiedzieć, kto jest w Polsce legalnie, powinien mieć możliwość jak najszybszej takiego włączenia się w społeczność, która, przepraszam, powiem to interesownie, pozwoli mu nie tylko rozwijać siebie i poczuć się bezpiecznie, ale płacić podatki, płacić składki, sprawić, że rzeczywiście będziemy mieli wspólnotę, będziemy mieli wspólne działania. Natomiast dlaczego osoby, które tu przyjechały i mają polskie obywatelstwo, nie są polskiej narodowości, miałyby na mnie głosować? Jeżeli miałbym im powiedzieć jednym przykładzie, to bym im pokazał, jak pracuję z mniejszościami narodowymi w Polsce. Bo to ja jestem z Podlasia, tak? Ja nie jestem z Warszawy. Uważam dlatego, że prezydent nie powinien być prezydentem Warszawy, tylko prezydentem Polski, bo Polska jest dużo bardziej złożona niż Warszawa. My tam mamy bardzo duży miks kulturowy i narodowościowy. I to jest pierwszy Sejm, w którym nie ma posła z mniejszości narodowej. Pierwszy od lat.
Dlatego poprosiłem 14, czy tam ile, chyba 14 z mniejszości narodowych zarejestrowanych w Polsce. Usiedliśmy przy stole i powiedziałem, słuchajcie, wybierzcie swojego przedstawiciela i jako zatrudnię wobec nieobecności tego posła, jako etatowego doradcę marszałka Sejmu, żeby były mniejszości włączone w ten proces. I oni wszyscy, Ormianie, Żydzi, wszystkie te mniejszości, które w Polsce są zarejestrowane, Białorusini, Słowacy, wybrali Ryszarda Gallę, czyli byłego posła mniejszości niemieckiej, który jest moim etatowym doradcą, który organizuje pracę mniejszości versus Sejm, który ogląda legislację pod kątem praw mniejszości narodowych w Polsce, który dba o te sprawy, a teraz położyłem kolejny projekt ustawy, który sprawia, że Kancelaria Sejmu będzie finansować sekretariat tej części Komisji Wspólnej Mniejszości i Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, który jest po stronie mniejszości. Żeby ich było stać na zatrudnienie sekretarki, kupienie kserokopiarki, wysłanie listów, żeby się czuli u nas jak w swoim kraju, tak? Z mniejszościami, znaczy ja pokazuję, jak cenię w Polsce to, że, i to jest moje głębokie przekonanie, różnorodność jest naszą siłą, a nie stratą, a nie zagrożeniem. Ta różnorodność dobrze przeżyta, wypracowana na polskim gruncie, z mniejszościami narodowymi, z tymi, którzy Polsce dobrze życzą, polskimi obywatelami, jest naszą siłą. My się możemy dzięki temu naprawdę nauczyć trudnych nowych czasów, które mogą nas czekać. No a poza tym, jak Białorusini mieszkający w Polsce zastanawiają się, na kogo głosować, to nie do mnie wpadną do gabinetu, bo mi ostatnio Swiatłana Cichanowska przyniosła rycinę przedstawiającą Grodno. Z domu, w którym czasami mieszkają moi rodzice, widać łunę Grodna, bo to jest 30 parę kilometrów. I zawsze jak jestem u nich, to patrzę, to są moje strony, stamtąd pochodzą i z jednej i z drugiej strony granicy Ród Hołowniów jest stamtąd, tam jest gniazdo tej rodziny. Stąd wiem, co to znaczy mieszkać w miejscu, w którym, jak mi kiedyś mądrze ktoś powiedział, to nie ludzie przekraczali granice, tylko granice przekraczały ludzi. I myślę tego też, że mamy takie miejsca w Polsce i takich ludzi musimy nauczyć. Panie marszałku. Тут вось такая склейка, гэта ўжо наступны дзень па спатканню з Шыманам Галоўняй. Моя рэакцыя. Па шчырасці, я быў не ў стане запісаць гэтую рэакцыю ўвечары, на вуліцы было ўжо цёмна, калі я прыйшоў дадому, я быў на такіх эмоцыях, што нічога асэнсаванага не мог проста распавесці. Па-першае, ён вельмі распалагае да сябе. Ён з усімі павітаўся за руку, вельмі усміхаўся, жартаваў. Слухаць яго было сапраўды цікава, і адповедзі на пытанні былі шчырымі. Па меншай меры мне так падалося. Бо гэта не гучала як нейкія завучаныя фразы, якія проста адпавесці, каб адпавесці. Падавалася, што ён сапраўды неяк так паглыбляецца ў тое, што кажа. Наступнае, і, магчыма, пра гэта трэба было сказаць спачатку, я вельмі хваляваўся. Спачатку мне так не падавалася, але калі я пачаў задаваць пытанне па-польску, мяне яшчэ патараплівалі, казалі, трэба хутчэй фармуляваць, у мяне ўсё пасыпалася. Таму, калі ласка, не пішыце, што мне дрэнная польская, яна сапраўды не ідэальная, але яна лепш, чым было на гэтым відэа. Далей я не паспеў задаць пытанне пра паходжанне Шымана Галоўні, але ён на яго адказаў. Фактычна, для падкаста «Зроблена ў Польшчы» Шыман Галоўні пацвердзіў, што яго ёсць беларускія карані, бо ён сказаў, што яго ёсць продкі па дзве стараны мяжы. І я лічу, што гэта наш поспех. І гэта было вельмі прыемна. Зразумела, што гэта не быў аж супер 100% эксклюзіў, але без нас бы гэтае пытанне ніхто не задаў. Ну і пра стаўленне Шымана Галоўні да пытання міграцыі, сапраўды мы заўважылі, што ён, магчыма, адзіны, па меншай меры адзіны з асноўных кандыдатаў, хто кажа пра неабходнасць інтэграцыі мігрантаў у грамадства і спрыяння гэтаму. Спадзяюся, што для вас гэта быў таксама цікавы досвед паслухаць, што адказвае кандыдат у прэзідэнты Польшчы і маршал Сейму на пытанне пра Беларусь, пра пытанне беларусаў у Польшчы, пра паходжанне. І калі так, падтрымайце, калі ласка, гэтае відэа каментарамі, бо мы будзем так рабіць далей. Не ведаю, ці шмат будзе яшчэ спатканняў з кандыдатамі ў Варшаве. Наўрад ці мы кудысьці паедзем, на жаль. Вось, але будзем спрабаваць. Ну і трэба дадаць кантэкст, што па меншай меры адна з жанчын, якая таксама задавала пытанне Шыману Галоўні, яна сказала, што, напрыклад, на спатканні з Рафалам Часкоўскім нельга было задаваць пытанні. То бок,
Хутчэй за ўсё, так не на ўсіх спатканнях. Вось, але мы паспрабуем хадзіць на тыя, дзе можна задаваць пытанні. І нагадваю, што нас можна падтрымаць праз Buy Me a Coffee, Patreon ці проста лайкамі і каментарамі наўпрост на Ютубе. І моя асобная падзяка школе польскай мовы «Польскі на так», з якой я зараз вывучаю польскую мову на ўзроўні B1 і хутка пайду на B2, за тое, што ўвогуле задаў гэтыя пытанні. Не ведаю, канешне, што вы скажаце, калі паглядзіце, як я фармулёваў пытанне, але дзякуй. І памятайце, што ў школе «Польскі на так» дзейнічае зніжка для гледачоў-гледачак падкаста «Зроблена ў Польшчы» 15%. Прамакод «Зроблена». І на гэтым дакладна ўсё.